Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Хәџьалк азна қашь, анемец жәлар рлакә. Дынхон-дынҵуан ӡӷабк. Ҽнак ари аӡӷаб абнахь маахырхәшәара ҳәа дахьцаз, длықәшәеит ҭакәажәык. Мшыбзиа, аӡӷаб, иҟалозар ибықәшәаз амаахыр хәыҷык сыҭ. Ига, нанду, шаҟа бҭаху маахыр, лҳәеит аӡӷаб. Аҭакәажә амаахыр анылфа, абасгьы лҳәеит: Бара маахыр сыбҭеит, саргьы џьара ҳамҭак бысҭарц сҭахуп. Ига абри аҟәџьал. Акы, ҩба, хԥа, аҟәџьал ақашь сызу бҳәар, ақашь ауеит ихааӡа. Акы, ҩба, хԥа, аҟәџьал ақашь аура уаҟәыҵ бҳәар, ақашь аура иаҟәыҵуеит. Иҭабуп, нанду, лҳәан, аӡӷаб аҟәџьал лыманы аҩныҟа лан лахь дааит. Ан аҟәџьал даара деигәырӷьеит. Узамеигәырӷьарызеи, џьа мбаӡакәа ихааӡа, агьама бзиа аманы ақашь уны иуоуазар. Ҽнак зны аӡӷаб џьара дцеит. Аҩны дыҟамызт. Ан аҟәџьал аалымҵалыргылан, ус лҳәеит: Акы, ҩба, хԥа, аҟәџьал ақашь сызу. Аҟәџьал ақашь аура иалагеит. Ирацәангьы иауит. Ан илфеит, лызхарагьы ҟалеит. Аха аҟәџьал ақашь аура иаҟәыҵуам. Шьҭа имыцхәӡахеит. Акы, ҩба, хԥа, аҟәџьал, ақашь аура уаҟәыҵ ҳәа ан ишҳәатәыз лхашҭит. Иара аҟәыҵуам, ишауц иауеит. Ауада қашьла иҭәит, абарҵагьы иқәлеит. Уажәшьҭа адәы, амҩаду ақашь хыҵны иануп. Ан илыздыруам иҟалҵаша, ддәықәлеит аӡӷаб дызбозар ҳәа. Аха иуадаҩхеит, амҩаду ақашь знылаз анысра. Бзиашәа аӡӷаб хара дыҟазаарымызт. Иҟалаз анылба, дыҩны аҩныҟа ддәықәлеит. Илоулак абарҵа дыҩхалан, аҩны ашә аартны ҿылҭит: Акы, ҩба, хԥа, аҟәџьал ақашь аура уаҟәыҵ! Аҟәџьал ақашь аура иаҟәыҵит, аха убриаҟара ақашь рацәаны амҩаду ианын, имҩасыр зҭаххоз ақашь ыфаны амҩа ирыцқьар акәын. Ус егьыҟарҵон. Аха аӡәгьы уи азы дашшуамызт, избанзар, ақашь хааны иҟаҵан. Даԥхьон Леон Ӷәынџьиа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.